Lamsogo Swrangchati TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuksongno ang norokni Ajit Debbarma, norokni bwskango tini chwng chini channel haba nokni bwkhaktwi sapungni bagwi habao ongkhorjak. Lai thangnai sattao norok khna khna yakheba nuk khna je ha bubagra hanang pinang khlaijakmani, khuktwi musujakmani. Obono twino kwrwng kwrwng amchaio hor nangjak, tungphlajak o hani bwsarokni amchaio. Tini chwng obono phunuknani bagwino haino hai Chakmaghat thaini hatio phai ma kwrwngjak khapangni takhuk tei bukhuksong. Khursathai obono khapangni takhuk tei bukhuksong o ha 184 jon raja bai ha pusi yakai kwlangjak. O ha, ha bubagrarokni ha. O haono achaiwi, o haono tongwi, o haono chawi, o haono torwi tini ha bubagrano hanang pinang khlaimano twi lukurok belaino kha dulaijak, kha kheklaijak. Lai thangnai talsini talsukuni swkang ha bubagra o hasteni lukurokno phatar hasteo samung humung khlaina thangnairokno corona akar tongmani jorarogo borokno chubamani, tubumani, obo da oprad wngkha, o ha bubagra ba haini bagwi da obo hai khaijakha. Oboni bagwino swngmung chwng tini lukurokni khuktwi kok dalainai khapangni takhuk tei bukhuksong. Chwng tabuk yang bridge norok nuhurwi mankha na. Chwng o bridge digi hapnai yang no hati. Tini chini takhuk ang bo bai sini bo belai ani best friends, belai kaham de tong. Kaham no tongo dara. Acha, lai thangnai sattao nwng nukho na chini ha bubagra Maharaja Pradyot Kishore no je hanang pinang khlaimani. Obono twiwi dukhu rang nang bo bai sana muchung. Amo tei ekdom bwkha, ani bwkha tabuk jora tei ha samya, ekdom ani bwkha kap tongo. Aswk khai chwng bai chwng, boro chwng, boro lama himkha chwng. Umswk khai chini Maharaj khasukma bo saichung tabuk jora tei bo kwthang chini laibuma tongkho. Amo se u Bangladesh ni wansarok phaiwi chwngno anang pinang khaimani. Tei aroni bisingtwi chini sak bai sakbo khailaimani. Aw, tai se amo taiwi niji bai niji se tabuk chwng walaina sulaina nang tongkha. Nijini borokno se siniliya. Hwnkhe nwng tabuk boro thanai? Tabuk ang iko bazar phaimani. Hwnkhe belai no kha dukhu nangkha hai sibla na? Aw, belai no dukhu nangkha. Khwnai mankha na khapangni takhuk tei bukhuksong, bo khoroksa English medium ni master yakhe bo rwng phwrwngnai. Ang chwrai phanchini no bo bai chwng class media phano, para hachal phano chwng bo bai ekdom ani ekdom best friend bo, bini bumung Priyo Bahadur Molsom. Malainai bondo nwng bai daisa. Hambai, hambai. Chwng tabuk yango okra rok bai kok salainai. Ani bwskango nugwi mankha na da kotor, chwng bo bai kisa kok salainai. Dada, chini channel habani bagwi hambai. Lai thangnai je saptao ha bubagrani sakao je hanang pinang khaimani twi tam sana muchung. Niji bai niji wngma ba kwthai no ta. Abtwi rok wnglaima ba. Nwngno tam bo bai kok sana muchung. Bor jaga wnglai banglai si siya ble. Tabukni jugo to mobile rogo nukha nwng. Mobile o to nukha, obono nukmani ta je oro Rampodo meeting khai thangwi. Bobo hai kok sana muchung je nwng ha bubagra obo hai hanang pinang khaijakma twi. Bo ba je omtai party khainai rok tongmung se omo hai khe nuk ble ang ba. Omo hai sob somoi bono bo haya khalaigo, bono bo haya salaigo khe si. Tei taklaini mangpili kisa juda, kwbangma bisi lai thangkha, thwngrwng hapharo kwlwk laimani. 25 bosor CPM bo aptwi khailai kho, bo bahai sana muchung aboni twi. Bo ba tei twma sanai boni bang bo tei sawani ba. Ani bumung tamo wngkha? Ani bumung Jutila Hori Jamatia. Jutila Hori takhuk Jamatia ni khuktwi chwng mankha, o thaio mungsa kok sana naiya khapangni takhuk tei bukhuksong thik ase, chwng teibo kwrwng phinai yango tei borok kwbangma tongo. Nini bumung khe tamo wngkha la? Ani bumung da? Ani bumung Phuloboti. Lai thangnai saptao ha bubagra chini Maharaja no je hanang pinang khaimani nwng dukhu rw nang abo? Akon khaijak kha ba, akon sabo nangya tongnai ba, nijini borok. Reang de no? Aw. Boptwi kamini? O Nobodip ni. Boptwi ma tong ha no? Oro tongphai ta. O yong, yong koto. O. Chini ha bubagra Maharaja Pradyot Kishore no hanang pinang khaimani nwng dukhu da nang? Dukhu nangya di bo, abo to bahai khe hanang pinang khaiba, bahai khe chalai ba. Nwng le bo kamini wngkha? Ang khai tabuk o Nohotola school Tikor Bopara bo tongo. Nwng to onek boyeskor. Nwng raja rokni bo kahini kisa saimana. Abo to raja. Yang kisa phaidi gari phaio. Raja thwimani je se maso thwio. Ani jabra khai raja ni huka pordan. Huka pordan. Hingke jabra khai thwikha karthi maso thwio. Hingke nwng belai no kha dukhu nangkha. Nangya diba. Nwng le bwtwi hai ma tongkha? Ang khai sanmuchung ang bo Maharaja no bini hao se bo tongwi ano mwtwi khaiwi ang bo kosto wngjak tong ta. Bini hao tongwi nwng bono kodi bono sogwi tong abo kamya ble. Abono sokmani mwtwi khaijakmani kaisa ang jokhom kosto wngjak tongkha. Hani bubagrano nwng bono se hanang pinang khai nwng bo bini hao tongla ble. Bini hao tongwi se nwng bono aswk kosto khai kasoro khai tongo hwnkhe twma khaiwi tongo hwnkhe. Aboni bagwi ang bwkha khub kosto wngjak tongo. Khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song o khoroknwi chakra Tiprasarokni bisingo borok buihai agio kaham rwngnogo ma poriya, rwngma swrwngya, school rogo ma thangya, bisi agini abalni borok ba. Phiya ba hamjakna sibu Tiprasa bwkha o adunik jugni computer jugni sar bai machawi sar bai achainai chwrairokni bokhorogo bobotwi manwi tongwi ba tini ha bubagrano obo hai hanang pinang khai lachidi je ha bubagrano hanang pinang khainai o khoroknwi chakrarokni khukni kok khwnamani yagulo no. Ano le biyang thana yang phailai tai tamno khar. Ani yago dada tongma no nang ta tanwi bwthanai da yang phaikhe de. Yang phaikhe de. Nini bumung tamo? Nini bumung tamo sadi ano? Bumung sadi. Ang nono wariya ta kiridi. Ang Tiprasa se. Nwng bubagra hanang pinang khaijak no nukha. No nukha. Jai ho nwng saya khe saya toni ako nini bumung tamo sadi. Bumung tamo bumung? Ani bumung to kos. Ta khuijak di tamno kiri ba nwng sagra dana tamno kiri. Ano thik khe nasi langmo nwng hai borokno. Ang Tiprasa sangbadik se. Nini bumung tamo ba? Suku Chandra. Bo para ni? Ani para hwnkhe Sonpara. Nwng le dukhu da nang bubagra bai khaijakmani? Dukhu to nango, tam nangya wngnai. Eigla kaham khe saima nang ko. Kida kiriya no? Na kiriya. Hingke nwng dukhu da nang sagra di. Dukhu to nango. Bini hao tongwi se, bini hao chawi se bono omo hai khe hanang pinang kok samani tai omo hai rok khaimani belai no chaya ta. Kami gwnangwi, amchai gwnangwi tungphwlajak boromjwk Madam Patalkara Jamatia bai tong kosong tongnai lukurokni kwcharo pherang kogwi biphiring rwchap rwmani yagulo kami amchaini lukurokbo haino khorang tisawi tabuk hati kulubung hati gwnangwino je ha bubagra hanang pinang khwlaijakmano twiwi belaino kha dukhu tonglaijak chwng yango bridge digi thalanai twrwk twrwk. Khapangni takhuk tai bukhuk song malkhung motor phainai, chini takhuk bai mangpili tisani yang phainani bagwi lai thangnai saptao je ha bubagra hanang pinang khwlaijakmano twi tam sanai. Abo hanang pinang to khaijak kha, abo to chaya no. Abo rajniti no chwng aswk torjagwi chwng bubagrano dahai khe khainani kok ya. Abo to belai kheno chaliya. Malkhung chaloknai, riska chaloknai khobwi joto lukurokni khuktwino obono peplajak ha bubagrano je hanang pinang khwlaimano twiwi kaka puilano Swrangchati channel habanokni bwkhatwi nono hambai. Tini je Swrangchati ni je sangbadik je media phainai je takhukno je kha kaham jano. Tini je chini rajano je bukhuk sitra bai khukmo, yak sitra bai khukmo, yakung sitra phnangmo, boni bagwi bari bari kheno tini ang je rinai rokno tini chini Maharaj Sri Sri Pradyot Kishore Manikya Bahadur no bung thangwi marjona saini wngthung. Marjona saiya singkhe chwng sara Tripura ni chwng jati, 19 dopha jati rok bini bo panda chwng ek solana hi chwng bwkha bai uansuk tongo. Tini porjonto chwng je Tripura ni borok joto no chwng haklai tongo. Maharaj ni bo panda o bung keha nai tini 19 dopha jati ni bisingo wng tongwe. Bung raja no brekhe siniya wngwe, ha no brekhe siniya wng. Boni bo panda o bini bo chwng joto no bini bo ek solana hi chwng bwkha khe o bung taratari tini oti sotto bung thangwe Maharaj no marjona saini wngthung. Joto no hambai. Khwnai mankha na tai khoroksa chakrani khuktwi bai chwng mankha khapangni takhuk tai bukhuk song yang phaikhe di kisa nwng bai kisa kok salainai. Nwng le bo kamini wngha? Jang phaidi jang jang jang. Hajra no le chwngba. Bo hajra de. Ano sini o de. Sini o. Nwng kamira pho thang na? Acha jang sa jang jang. Bo ha bubagrano lai thangnai saptao hanang pinang khaimano twiye bo panda ni bising twiye nwng twmani bo twi kok kwchana muchung, bo twi kha dukhu nangmon de nwng? Kha dukhu nangmon ma nang phino khe samani ma samai ni bo. Bwkha kosto wngha de? Nosto wngha. Nwng le bo twi bato? Ang bo hajra no. Boptwi ma tong ha, yo bo bubagra yang nadi sa yang. Ang bo bubagra no ar khe satok pitok khe mo, ar biya, ar biya khe khe mo, bohot chini dukho tong. Chini brekhar khe ha bubagra no brekhar khe ma khe. Aboni dukho tongo chwng. Bo ha bo bini ha o se chwng tongo. Raja ha hwnkhe chwng raja ha o se chwng tongo. Chwng bohot bwkha o dukho no ha chwng. Chini. O toi, o toi, yang phagri. Tiprasarokni bisingo obono khapangni takhuk tei bukhuk song jwngjal je kha khulogwi kok sarakya, tamoni bagwi bo chini mic nukha hwnkhe hai si kharo, jemon chwng mwsa kotor hai, obo hai nok sawi maya, khoroknwi khoroktham obo hai kheno kharo, nukmani bisingo chwng oro kisa borok bai kwrwnglainai. Norok le biyang thangnai bazar o thanai. Ha bubagrano je hanang pinang khaimani twiwi nwng khada kosto wng. Yang phaikhe kisa kotoi kok salainai nwng bai. Je chini ha bubagrano hanang pinang khaimani nukha nwng? Nukha. Nwng bwkha kosto da wng? Nangkha ta bwkha bo kosto bo nangnai ta. Haino haino khe cherai rokno lathi rwma hai khe rwo hwnkhe bwkha muktwi kwlai khe ta kosto nangsukha ta bwkha ja jala nangsukha. Thulai maya, chalai maya, o kokthai koktwma rokno tabuk kami amchai gwnangwi kuplung khapangni takhuk tei bukhuk song je bubagrano hanang pinang khaimani twiwi chwng oro o tai khoroksa bai kok salainai. Ha bubagrano je hanang pinang khaimani twiwi nwng le bo hai ma tong, yang phari thaisa. Bo hai ma tong nwng? Tamung ba? Saka khe tamung? Kha dukhu rw nang nangya da wng bo hai ma tong? Abo belai no chini bwkha ba dukhu nangjakno chwng abo no. Ang to nono jobajosti khaiya o thaio, o jaga o do. Ha bubagra jehetu bini rangchakni soman chini borok rokni bagwi mukti kwlaiwi tongo o jorao. O kwmai thanani jorao thansa wngnani chap sinai, mwthang sinai him bachai tongmani jagao corona bai chopro jalai tongphuru haste o phai miya rokno tubukha. Abo da pap khaikhe na bo? Abo to tamo hin sasaja tai chwng. Nwng khale dukhu na nang bo khaijamani? Belai chini bwkha muktwi yorjak, chini bwkha muktwi kwlaijak. Abo tai chwng sanani moton ya. Kaisa Tiprasa wngwi bo obo hai khe bubagra chini hani 184 bongsoni chini obo hai khe phaimano. Chwng o laibumano se swkmai, o laibumano se chwng usta lathi riwi obo hai khaiwi nwng tini buini bwsa bai rajniti thwngjagwi obo hai khe chini laibumano usta rinai obo Tiprasa ya chini dong, chini pura sotru abo. Khapangni takhuk tei bukhuk song jotoni khukno, jotoni khuktwino o kokthai koktwmano ongkhoro. Chwng tini sapungni bagwi Swrangchari channel haba nokni bwkhaktwi ang sakphang. Chwng yango kisa kok salainai tabuk. O dara yang kisa phaikha dei. Tam tukha? Tam tam paikha? Bazar hati. Nono kunu siya tam tam paikha se yang phaikha de, yang phaikha de. Tam paikha no? Akon camera ta khaija no. Na camera khaiya. Ano se khaiyo bo, nono khaiya. Tam paikha sagra de. Eko bazar hati wngma ta. Tam tam paikha hati. Eko som berma mosorok ta. Kami khe boro nini? Kami hwnkhe Romintala, Chakmagat. Chakmagat. Aisa dada, o je ha bubagra no thapra rimani, usta rimani, khukti rimani, nwng bwkha kosto na? Ang kosto nangjago. Mane ate rok khaimani chaya ta. Belai kha kosto nangkha tei sila na? Gan kok aswk dara thangkha. Swrangchari TV channel se norokni bwskango teibo tungphlamani mangpili, ha bubagrano kutukmani mangpili chwng phunuknai. Yango ta kisa khoroksa bai chwng kwrwng tam tlangkha. Wa. Bazar hati kungo, sir. Bwswk rang tlangkha nangla? Ni 300 temo tongo, sir. Lai thangnai je salnwi salthamni swkang ha bubagrano je khuktwi musumani usta rimani lathi rimani twi nwng dukhu rw nang? Ni dukhu no nang ni sak bubagrano tam nang nai ba. Abai ta. Belai dukhu nangkha aboni kokla na? Dukhu nangkha. কেমন বেচা বিক্রি চলছেন? বেশি ভালো না, দাদা। আচ্ছা, গত সপ্তাহে আমাদের এই রাজ্যের মহারাজা, উনির পুতলা বানাইয়া যে কিছু বিজেপির ক্যাডার বাহিনীরা যে নির্যাতন করেছেন, পুতলার মধ্যে ছেপ ফালাচ্ছেন, জ্বালিয়েছেন, কি বলবেন বিষয়টি নিয়ে? আমি বুঝছি না কথা, বিষয়টা বুঝছি না। এই রাজ্যের মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন, শুনছেন নামগুলি? শুনছেন আপনি? এমনি তো আমি শুনছি। তা আপনিও তো এই রাজ্যের বাসিন্দা, ঠিক আছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তা কি বলবেন ওই বিষয়টিকে নিয়ে যে মহারাজ উপরের যে নির্যাতন, ওনার পুতলা জ্বালাচ্ছে কিছু বিজেপির ক্যাডার বাহিনীরা, কি বলবেন, কি বলতে চান? আমি তা বুঝি না তো ভাই। খালি চানা বেচতেই বুঝে। ও, আমি তা বুঝি না, আমি তা বেচে আরি। মানে না, শুধু সন্ধ্যা হলে বাড়ির জায়গা, সকালে কামের জন্য বাজারে বাইর হয় নাকি? হ্যাঁ, পেটের জন্য বাড়ি আরি। গরিব মানুষ কিতা করবো, তার অন্য চিন্তা ধারা। Belai no mwnwi kothok khapangni takhuk tai bukhuk song. Tokha le tokha no soi. O tokha thwng tongmani tokha ya. Ha bubagrani kok sakai se tong kosong tongmai se hinwi gosi thango. Chwng kok kwrwi sakni borok se lathi usta riwo, mwkhango khukti riwo hwnkhe ba ha bubagrano buini tokha kosom ba bahai khe kok salang sinai ba. O kaka, nwng le borok thanai? Oro tongnai. Obo hwnkhe chongmari phaio, chongmari thango, kutai kamchwlwi paltokjagwi paltokjago hapang, phiya ba Tiprasarokni o kutai tabukbo naigra di obosta. O yakung bai hiyam himyani jugo. Jaijor saka bo ang bortoman thik tabuk bo mane bajak o jaijorni nomona nai naidi. Tiprasarokni sakni kutai nai naidi. Bag nai naidi, juta nai naidi, bobo hai. Chongmari phaikhe vote san phaio, kami amchaio phaiwi. Kami amchaini khakla buwi sak sakno neta hin gosilainai rok. Obo hai lukurokno lama twngsa riwi maya rok, sikki pasika petuwa cherana soman neta rok, kok hai kotor kotor. Kaka, lai thangnai satta o ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma chini bono hanang pinang khamani nwng khna kha da abo? Khnao. Nwng dukhu da nang? Dukhu nango. Nwng bo parani? Ang Nunasorani. Bobo hai kok sana muchung? BK ni kaka, ai mama se ang. Bobo hai kok sana muchung? Ang khai kok sana tam sanani kok rwngya ang, lekha pora bo rwngya, mungsa bo rwngya. Tobo ha bubagra abdi khaijak mantwi? Ang khlainani ani samung khai huk khlaio, kam ma kheo, kamla bwina aro thango paikha aswkno. Oh, tobo nwng dukhu le nango na? Nango. Salbrum samungni haparo kwlwknai no khobwi baniya khlainai, tong bosong tongnai, sebok khlainai joto lukurokno obo hai khe kha dukhu nangjak khapangni takhuk tai bukhuk song. Lakma choyasa khursaui thangnai ha bubagra hanang pinang khlaijakmani. Puila angbo Tiprasa, yagulo simi diya ba. Puila angbo o hani bwsa ba, khale kosto nango angbo. Jeta kubui obono sanai, jeta kubui mangpili obono tubunai. Khulumkha.